Nongtu Karbi Rongsopi Sing Engleng arong along pirdak Rongker karklipon. Karbi Honghari kekroi arat atum piningkan lethot ta asengkanvang asonsi than Rongker karkli kepadopon. Arnam Langpi a-KSA atum pen pini free coaching kepangchengpon asai kedengpon. Nongtu Karbi Rongsopi Sing Engleng arong along pirdak Rongker karklipon. Bithung Rengthama constituency keparlo Nongtu Karbi Rongsopi Sing Engleng arong pirdak Rongker karklipon. Lasonsi aningkanvang ason thakthak pining lethot sitame Arkoi niphai pho arni rong rup isi tame keme-et kemesen nangji aphansi bangso Rongker ase karkliponlo. Bangso ase karklipon kadokave son 13 athan arkliponlo. La son 13 ase lake Hemphu Mukrang Kurusar Chandra Sing Kathar, Rong Anglong Kurusar Sing Engleng, Rong Asar Longri Kurusar Sikari Kathar, Alijam Kurusar Longthir Tisso, Theng Athan Kurusar Sing Kro, Longri Athan Kurusar Rajen Kathar, Lokong Korong Kurusar Hemari Kro, Langchitheng Kurusar Mohon Sing Kathar, Hempur Amurti Kurusar Khorsing Bey, Amlong Athan Kurusar Rupsing Timung, Thanase Kurusar Mensing Hanse, Langhe Athan Kurusar Sing Engleng, la kadokave athan se karklipon sitame vomut vokan sitame mesen me-et pusi nelitum pherangke aphan nangthandun. Lapen laso pirdak Rongker karklipon along klam along pen sitame non kevangji Arkoi niphai 8 arni Aron Barim Chingrum Amei along kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kachetongdun-etji aphan Karbi Honghari Amei founder akehai Sikari Kathar pen choningripon. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Pachethang ahamphang atum aphan ning aklong pen kardom pajirlo. Te pini Arkoi niphai pho arni itum Karbi Anglong pen chenglo Karbi Anglong angtan sita jasemet Karbi akhei la Honghari adhorom kekroi atum an ke pini 90% sose adim ke pini ason Rongker karkli padoponlo. Sangthan nelitum number 2 Karbi Rongsopi Sing Engleng arong along sita pining pen angke ningkan 50 parelo, 50 years golden jubilee nelitum chuning hai si katalon ponlo. Sita halabangso pen kechenglok non an sita Arkoi niphai pho arni nelitum Rongker karkli ponbom si pini labangso a-Rongker karkli pon along jasemet nelitum ahin pen kurusar bang 12 bak do. Si dak ke nelitum arong asar matlo pen ke Sing Engleng, nelitum arong asar lo pen Sangtha Chandra Sing Kathar along ke Hemphu asar si otlo pen Rajan Kathar alangli ke dak Nokbare athan si klemlo, Sangtha C M Ingti alangli ke dak pirda lo bat arong along si klemlo pen dak Nokbare sarpo ke neli methang si arkilo pen dak Aliam sarpo abang ke Longthir Tisso ahin pen si arkli ponlo. Thangthak si kaprek kaprek nelitum prai pini son 15 arnam aphan nelitum ahin pen dak bang 12 akurusar atum pen karkli phejo pon dolo si dak amut akan kadokave kethan ateng pulote pini kan isi abang ke dak nelitum arong abang ke rengdrok rengni do, mephun pen dolongji anparta Karbi Anglong pen Karbi akhei do-an aphan seta pini kan isi abang kesung keboi thangta aveji pusi pini labangso angtar along ke keklangpo. Ladak neli ahin pen isi kachiningri pon kangtung lalo pen pini Rongker amei along pen seta non kevangji Arkoi niphai 8 arni Karbi Honghari Chingrum Amei mate Karbi Aron Barim Chingrum Amei pu Diphu rongsopi along kepedo ponji along dak Karbi Anglong pen chenglok Karbi Anglong pen angtan seta la Honghari adhorom kedo-an atum ta kachetongdun-etji aphan jasemet nelitum la Karbi Honghari Amei along pen methang ke founder a general secretary lo pen non kedobom ke bidisar pen ajoksi pini Rongker karkli amei along pen seta neli machuningrilo. Halabangso neli methang methang pendeng sumpot so-arlo puno sopinso puno chingthang pon pen sopinso atum an ke horbong horthe chepon pen horbongso chepon pen arnam kipudun petji aphansi neli ahin pen chiningri ponlo. Aphrang abang ke Arkoi tarik 5 si pedoponbomlo pen non ta prai 80, 90% ke arkliponlo, si ansi ata nelitum laso aphuthak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen chingvailo. Si alangli pulo, moning pen abang ke Arkoi tarik 5 arni si Rongker karkli ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke holiday piponpo pusi alangli pen ta ningjeponlo. Karbi Honghari kekroi arat atum piningkan lethot ta asengkanvang asonsi than Rongker karkli kepadopon. Kedamtang Arkoi achiklo niphai 5 arni Birla Gate Hemari Bey arong lapen Matipung Rongsopi arong along ta mesen pen than Rongker karklipon. Hako ahut pen ta Karbi akhei atum ke choarkli chophejo pensi dambom vangbomlo, jasemet pen rong rup isi kemesenji aphan pusi rong rup isi ase mate than Rongker karkli ningkan isek pen karkli pedoponlo. Aningkanvang ta Arkoi achiklo niphai 5 arnisi arkliponbom vangbomsi pining lethot ta Diphu Rongsopi adung Matipung Rongsopi arong lapen Birla Gate Hemari Bey arong along ta mesen me-et pensi arkliponlo. Halapu Hemari Bey arong, arong asar Hemari pen pherangke athengno nangpachinidun ke methang Karbi jutang jubat pangcho nangji mate paphrang nangji pulote hor ke-en abang pajum nangji mate kenangji atengsi enchot nangji puta nangpachinidun. Lapen halapu Matipung Rongsopi arong asar pen nangpachinidun thu ke pining 2024 aningkan than Rongker karklipon ke nokhom mate Karbi korpho do bangso atengsi pining than Rongker karkli ke ejang asor atumsi chepahemphuponlo. Lapen moning aningkan than Rongker karkli kachepahemphuponji ke Krunjang mate Teron asorsi chepahemphuponpo puta pherangke athengno nangpachinidun. Pini bangso than Rongker karkli along rong isi kebi kethe, kethe keding, saru sarhang atum ta chetongdunsi mesen pen arkliponlo. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Laso aphuthak nelihin mate rong asar pen kaningjeponji abang ke lahenlo. Ejang asor pining pachepahemphupon abang ke lahenlo, nelitum kedamtang an kachetheklong pen nelitum kematha abang ke lahenlo, ansose pachingthurponji. Me adon ke-ong pen ansose adon anuttin setame laso ansose nangpacherap nangpachetodunji aphansi pining aningkan nelitum kemathapon ke lahenlo. Ejang asor kepachariponji ba ejang asorsi labangso palitponji aphan abang nelitum adaito pilo. Lapen akur le dak kurjon chehisap pulote ejang asorsi akur ajon abang ke pining aladak arong abang ke alanglitumsi number one lo. Lasi aphai alangtumsi onglo. Lasi alanglitum keklem kedam pining hala akur akaprek atum mate anok hum kaprek atum sitame alanglitum along pacharlidun nang. Lapen ansose ephrang kevangjilang akimi paklemponthuji aphan hala alanglihin atum aphan sitame kapacharlidunji aphansi alanglitum aphan isi adaito pilo. Alanglitum pining keklempon abang ke nelihin pen mate rong asar ahin pen sitame neli ning sam-olo. Alanglitum an kapachoningripon thek, alanglitum kurjon angbong sitame keklem kedam la-an kacherap cheto thek. Apotsi alanglitum aphan sitame nelihin pen rong asar pen sitame choro parlo. Alanglitum mate kevangjilang arni kurjon atum aphan sitame lapuson ansose keklempon thekji aphan mate ansose keklempon kepamethuji aphan abangsi alanglitum aphan sitame arnam arno ahirjume hangpiponlo. Lasi nelihin pen kepini abang ke nelihin rong asar jongjong pen sita pining labangso keklempon atum aphan abang ke nening ingsampiklo. Lapen lapuson keklempon thek apot alanglitum aphan ta choroponlo. Labang ke Kronjang Teron asor atumsi moning abang ke chepahemphuponpo. Lasi keklem kedam mane tangka maha kerung pen chenglok, la hormu kajaton an abang ke alanglitumsi klempo. Sita la 4 tarik lo, tarik 4 pen tarik 5 abangke labangke akur kaprek atum sitame labangke cherapdun nangkoklo. Cherap nangpo. Lasi hala an abangke alanglitum si chepatir piponlo, alanglitum kurjon angbong si tangka maha kerung kerek sita alanglitum si klemlo. Lapen pini bete atumi dovan kasapha lo jatlo lahai pini an abangke lake rong isi kadokave akurjon atum sitame cherapdun-et si thekponlonglo. Ma cherap nangpo, kevangjilang sita lasonsi cherapponpo. Si neli ahin pen abangke latum aphan sitame choroponlo. Kardom, kechengsi neli dak Dilaji Hemari Bey arong along arong asar ahin pen nelitum pini nanglitum news do-an kevang apot nanglitum kadokave aphanta neli kardom pajirlo, kardom. Nelitum pini rong isi heme jangre tikok tiki keplang kephi kadokave pen nelitum tangka maha chirung pen pini nelitum than thili abang karkli abangke heno-e meno mena than karkli abangke athe mut puhut bokan ta mesen lapen ari apu ta chingto. Nanglitum labangso than thili karkli along nanglitum koson buko la rong karkli pen pacheton si kaprek kaprek asai angdeng sitame nelitum kedengpon koson do ma? Ahoklo, chorolo neli kadokave aphanta ning karong alam athe nelitum abangke labangso arong ke dukvok keduk saide puvoiphit sita nelitum arong abang lasonsi aning karong kedo, lasonsi aning kethe do. Nelitum arong along la karkli kapiju rong ke rong ok kechepatonponsi nelitum abangke award ta pipon do. Laso award abangke nelitum kesar kekhri atum aphan old age pension lasonlo, kesar kekhri aphan honorarium mane lamsam lason nelitum kepathikpon do. Yearly along nelitum 200,000 lason do ningkan isi along la alanglitum aphan kepipon do. Lapen laso adunthu abangke nelitum award kepiponthu do. Athe rong isi along bama ma kam kachepaduknei rat asai along social workers latum aphan pinso lapen arloso aphan nelitum kangvaipon do. Laso award pidet pen nelitum arong along la choklem chodam biri bithung kachepangthir thekji aphan nelitum isi kachepupon do. Lasi laso award ta nelitum biri bithung kachepangthir lapen biri bithung kachepangcho laso award ta pipon do. Lapen dothulang nelitum award abangke pachuning non pen ningkan phli lo. La ningkan chuning abang award kipi abangke pinanso angbong akai arjon chibong hepin aning kachingsam. Laso award abang ta nelitum pipon do. Pipo si neli la pipon nangkok ma pu abangke ilitum kadokave Karbi arat atum ke mane hor kejun mane ok kecho pini pen ta kachibong kachingchek do. Lasi laso abang pen abangsi neli abangke alanglitum aphan belek asai pen neli than thekthedetlo, inghum thekthedetlo, lasi la pachiton pensi alanglitum akai arjon pachibong hepin aphansi neli labangso award ta kepipon do. Nanglitum pini labangso than rong karkli along bang ko-an akurusar atum si nanglitum cherap chetong? Nelitum akurusar along bang throksi do. Athe nelitum than kepon amatsi son throksi. Hemphu Mukrang Rasinja la inut akurusar lo. Lapen itum Inglong kesar lo, Inglong kiri. Adunthu abang Inglong kehai. Lapen adunthu abangke Diphu athan. Lapen than amurti, than achek ama, lapen arlok. Lasi son throksi pon apotsi nelitum akurusar ta bang throksi do nangkoklo. Kurusar abangke. Kevang ansosi nanglitum aphan nangchoro. Lasi nelitum karkli kapiju. Jo, nelitum rongsopi, rongsothe lo, chirung cherek, adon aphai, kelakha ateng ke, don 352 do. Lasi nelitum edon along 600 chirung ponsi, laso Rongker pachun ponsi, ta nelitum la amut akan ke pini kethok kejir poncheng lake Hemphu Mukrang Rasinja, laso pen Diphu athan, laso pen Inglong kiri pen murti chekama, lapen than chekama, laso pen ako dothulang longle ahi-i, la-ansi ningkan nerkep pen ta nelitum sonsi klem ponbomsi, si nelitum rengdok rengni choklem chodam sita tikup temang ave si chethok chijir pon ningkan nerkep pen anta nelitum akesung ave, akeboi ave, lasi laso athan nelitum aningkanvang ta charkli ji pusi nanglitum adak atur pensi ahirjume nangchohangdunsi ansi neli lam ington-ikkoklo, kardom. Nanglitum labangso athan Rongker karkli kephejo along, nanglitum labangso koson ko, vomut vokan abang kopuson nanglitum? Vomut vokan abang ke pu henlo, menu mena sita chinap bup pu abang ining rengnu pini pu volo kejoi, vosar kejoi, bilo kejoi, bisar kejoi ke kali, sita arnam aphan pajunu kertang, lasi vomut vokan abang ke pu henlo, me-et, mephun, lasonsi chethek ponlo. Arnam Langpi a-KSA atum pen pini free coaching kepangcheng pon asai kedeng pon. Deopani MAC constituency keparlo pon Upper Deopani ahavar along niphai pho arni Arnam Langpi KSA atum pen puthot free coaching kepado pon. Lasonsi kedamtang niphai pho arni lakha ingkoi ra pho Deopani MAC constituency angkang arlo Upper Deopani ahavar along Arnam Langpi a-KSA atum pen kacharli asomar atum aphan mathasi pining lethot sitame free coaching kepado ponthu. Laso along Arnam Langpi a-president akehai Anilson Teron lapen BDC Game and Sport aseisi akehai Buson Ingti lapen Arnam Langpi KSA office seisi akehai Ajoy Ingti lapen member a-KSA a-unit atum pen chetongdun lapen Upper Deopani English High School a-headmaster sitame chetongdunsi kachetong an a-KSA atum aphan ta kachoro pajir pon. Lapen anparta ladak kecharlidun asomar api apo atum ta chetongdun rintisi thanbang lapen KSA atum aphan ta kachoro pajir ponthu. Lason apor ahut inut Arnam Langpi a-KSA along karjap ponthip abangphu akehai Anilson Teron alangli pen eson sonni alam mate abirta council aphan pangdak pon. Lapen kacharli asomar aphan anparta Karbi Anglong along kedo-an a-KSA atum aphan ta eson sonni abirta pherangke athengno pen pachini pon. Tangte langpon sinang alanglitum pen kaningje pon alamthe. Japralangso pen nelitum apherangke Mohiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. আজি ইয়াত KSA যি কোচিং প্ৰগ্ৰামৰ আৰম্ভণি কৰিলে, সঁচাকৈ এটা সুন্দৰ পদক্ষেপ। গতিকে আমি সকলোৱে গাঁওবাসী তথা আমাৰ স্কুলৰ ষ্টাফো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ যে এই পিছপৰা এই অঞ্চলটোত free coaching class programme কৰি আগন্তুক HSLC final এক্সামিনেশ্যনৰ কাৰণে কেণ্ডিডেটবোৰক যি এটা সুবিধা তথা সুযোগ কৰিছে নিজৰ শিক্ষাৰ বাবে আগবাঢ়ি যাবলৈ, আমি সকলোৱে হয়তো KSAক ধন্যবাদ দিবই লাগিব। এয়া এক সুন্দৰ পদক্ষেপ। যোৱা বছৰো এনেকৈ কাৰ্যসূচী এটা কৰিছিলে, তাৰ পৰা সফলতা লাভ কৰিছিলোঁ আমি সকলোৱে। গতিকে এইবাৰো তেনেকুৱা এটা কাৰ্যসূচী লৈছে, গতিকে তাৰ বাবে মই স্কুল তৰফৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Netum ning rongparpiklo dak Upper Deopani Arnam Langpi along, dak high school along netum aphan penap pen ason coaching class 10 aphan pangcheng pulo, netum kadokave guardian aphan nangphatlo. Si netum la coaching class a-teacher mata me netum chorolo, ason nangkethan thek apot. Si chuning aningkan sitame alanglitum chepeduk pensi ko-an ne osomar dunlo. Lasi pining aningkan sitame ason thekthek la. Bang phlikep ra ko-an student do pusi pusitame laso osomar sitame mesen pen kacharli alangtum sitame nongmi kevan thek aphansi nelitum guardian mata me choningrilo, la sir atum aphan tame mesen pen alangtum tame kethan ponji aphan lapen anpar sitame la student tame kacharli thek pameji aphan anano. Ante la KSA atum aphan nangtum ahin pen kachoro pajir ingtung ma? O, choro ingtunglo, netum ning arongparpiklo, la KSA atum tame lason nelitum aphan lason alanglitum pen netum aphan lason nangkeklempi apot pon netum tame choropiklo.